Ibon. Udah nggak usah lah Ibon. Oh, kemarin kita dari sana, Pak. Kemarin kita dari jalan sana. Oh, iya. Salah simpang kan? Iya. Kita pernah ke sini ternyata. Dua kali ya? Kita sana. Dua kali kita kalau nggak salah ke sini. Ini yang keduanya. Oh, di sini boleh lagi ya? Ada orang di sana. Goyang. Iya. Goyang. Bisa nggak Pak tahan dulu, jangan merokok dulu.
Siapa yang duduk naiknya nanti Pak ya duduk nih Pak. Wih. Wah. Harus turun lah. Saya Mana turun lewatnya? sendiri. Naik ke atas sini. Wow. Kayaknya sih iya ya naik ya. Iya, ke atas sana. Iya. Ini nggak bisa lah lewat sini. Tunggu dulu. Ya ini. Tunggu dulu. Nanya dulu. Nanti udah naik. Kak gini kak, tangannya kak. Itu laut itu nampak bayangan kak soalnya. Kita yang ke Center Park tuh renang atas ya. Apa? Apa? Kita yang ke Center Park tuh renang atas ya. Hah? Ke situ lah. Situ kan. Satu unit KR Kijang di gerbang belakang. Dah, cur.